Wzięłam Mikołaja na spacer po lesie, żeby mógł wykaszleć nieczyste powietrze. Jest w lesie, są tu szyszki. O! Nie! Zaprezentujemy Państwu cuda i dziwy Pomorza. W ramach przypomnienia, moi drodzy, każdy z nas uczęszczał na lekcję biologii w szkole podstawowej, ale że zbliżają się matury, to my tu sobie z Agą zrobimy małą powtórkę. Aga, w lesie wyróżniamy 3 warstwy i to jest co? Na pewno jest runo. I wskaż te runo tutaj. To jest te runo. Dalej to było to wyżej tak trochę. Ściółka? Chyba nie wiem, ja nie zdawałam Ściółka. No to jest podstawówka, Miki. Potem Drzewa? drzewa i wszystko. I dziki i te Farmy. hipopotamy. Przy okazji warto też przypomnieć, Aga, powiedz, czego nie wolno robić w lesie? Aga. Moi drodzy, patrzcie, Jochkoweka, ja to pierwsza zauważyłam. jakie super. I on się w ogóle prawie nie rusza, Myśmy- ty kuchwa, to jest jeleń, nie? Myśmy myśleli, że to jest w ogóle sztuczne, bo on się w ogóle ani nie drgnie. Jo, to dupca. Jeleń in real life. Ale to... Myślę, że to jest jeleń? Mi się wydaje, że to jest jakieś inne zwierzę. To jest La Chupacabra. Ciekawe, czy on wie, że my wiemy. Że my wiemy, że on wie. Kurde, jak się gada do jelenia? Cip, cip. Taś, taś. Czy coś? A to sarny mają takie faktycznie. Jaka biała dupa. Ej, dupa na dupie. Jakie jaja. Ej, faktycznie to sarna jest raczej. Więc ja nie wiem, ja na biologii bardzo nie uważałem. Ej, a może on chce zrobić kupę, a my mu nie dajemy na przykład. Bo on tak biedny się, jakiś taki jest zagubiony. No jak przyszedł zaraz pod ulicę prawie, że to się nie dziwię, że jest zagubiony. Co to, Aga, za ptaszek? To jest jaszcząb. Albo oreł. Chyba czarnik. A ja potem... O! O! Wow, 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 wow. Przepraszam, poplułem też. Może chcesz sobie usiąść? Oje. Nie, nie chcę, ale... Boli dalej? Nie, ale zabolało konkretnie. Moi drodzy, co my tutaj znaleźli? Tutaj jakaś cywilizacja wybudowała sobie bazę. Czyżby był to gród prasłowiański z czasów jeszcze pogańskiego Pomorza? Najprawdopodobniej jednak Czemu nie, to mówisz? albowiem patrząc na niemieckie piwo stwierdzamy, iż był to gród rodowodu germańskiego. Bella. Moi drodzy, nieprawdopodobne. Oprócz sarny udało się zaobserwować żubra w naturalnym środowisku. A to najprawdziwsza dryada leśna, które od średniowiecza palono na stosie.